Mwaswera bwanji amalawi anzanga konse kumene muli, mwaswera bwanji masana alero lino konse kumene muli, mwaswera bwanji. Ine ndine Pastor G Tembo, ndiyamikire kumpoto kumwera kumaso chigawo chapakati. Ngati nonse mwaswera bwino konse kumene muli, Ambuye alemekezeke kwambiri. Okondeka amalawi anzanga, ine ndine odabwa kwambiri ndikamamva kuti MCP ikusakasaka zipani zokuti apange nawo mgwirizano. Ineyo ndine odabwa kwambiri kunena kuti kodi inu a MCP mmafunanso mgwirizano? Inu a MCP ndinu anthu okuti mukufuna mgwirizano ndi anzanu? Ndiyambe ndaseka kayi. Ndizomvetsa chisoni kwambiri chipani chimene chakhala chisakumva madandaulo a anthu, chipani chimene chakhala chikuseka mmakutu kwa nthawi yayitali pamene ife amalawi tikulira. Lero pano mwapha Saulo Chilima ndi anthu ena, munthu amene anakuthandizirani ndithu pa masankho kuti inu muwine, munapanga naye mgwirizano ndi kumupha. Lero pano mukudyerera Chilima ali m'manda, amene anakupangisana kuti inuyo mukhale m'mipando yonona imene muli inuyo, muziyendera magalimoto abwino imene mulirimo, amene wapangisana kuti inuyo mukhale olemera lero lino ali m'manda, munamupha limodzi ndi anthu ena. Lero pano inuyo mukusakasakabe anthu oti mpange nawo mgwirizano. Kodi ndi ndani amene angapange mgwirizanonso pakali pano ndi MCP? Ndi ndani amene angapange mgwirizano ndi MCP? Ndikunena pano anthu kunchewu ndi olira imfa ya Chilima, ndi madera ena onse a dziko lonse la Malawi ndi olira imfa ya abale yawo osiyanasiyana, angakhale amuluzi ndi olira kwambiri. Anthu mdziko ndi olira kwambiri ndi imfa ya abale yawo osiyanasiyana ndi olira. Lero pano inu a MCP mukamabwera poyera nkumaluza dziko kuti mukufuna anthu oti mpange nawo mgwirizano, kodi anthu ake ndi ati? Anthu oti mpange nawo inu mgwirizano mukatenga kuti? Ineyo ndine odabwa kwambiri. Pamene Elisa anali ndi ana aneneri akuti anawuza kuti achereza kudya aphike adye, ndipo akuti wina mwa ana aneneri atapita kuchereza kudya akuti zinaphikidwa mu nkhali, akuti koma atapita kuchereza zakudyazo anapezako china chonga mpesa, nkuchekera ndikuyika mu nkhali ndikuphika. Akuti koma ali mkatikati mwakudya akuti wina mwa ana aneneri adafuula pamaso pa Elisa kuti mtumiki wa Mulungu muli imfa nkhalimu muli imfa. Lero lino ndi ndani amene angafune kufa kuti apange mgwirizano ndi MCP? Mukazapambananso muzamupheso munthuyo. Ndi ndani amene akufuna kufa? Ndi ndani? Pakuti inu a MCP simufuna kutsutsidwa. Amene angayerekeze kutsutsani mmafuna mumuphe munthuyo. Ndiye ndi ndani amene angayesere kupanganso mgwirizano ndi inu? Pakuti mwa inu muli imfa, mu MCP muli imfa. Taluza abale athu osiyanasiyana, abale athu ochuluka zedi kamba ka chipani cha MCP. Ndiye ndi ndani amene angaloleso kuti apange mgwirizano ndi anthu inu? Ine ndimali ndinene motere kunena kuti mwachita bwino nonse amene mwatuluka ndi zipani zanu mu mgwirizano umene uwu ndi a MCP, mu mgwirizano umene munapangana ndi chipani imenechi cha MCP, amene mwatuluka inu ndafuna kuyamikireni kwambiri. MCP singasinthe zinthu mdziko mwathu. Wina aliyense akuona amene dziko lathu lasaukira, wina aliyense akuona amene kwacha yathu yafikira, mene yagwera, wina aliyense akuona mavuto amene akuta dziko lino. Okondeka amalawi anzanga, anthu anzeru amagwira ntchito ndi chipani chimene chili ndi masomphenya otukula dziko lawo. Anthu amene amalimbana ndi chipani chimene chikuphwasula dziko lawo, anthuwo amakhala kuti ndi anthu osakonda dziko lawo.
ndiye inu musakhale mgulu la anthu osakonda dziko lanu. Pangani mgwirizano ndi zipani ngati UDF, DPP, Afodi, UTM. Pangani mgwirizano ndi zipani ngati zimenezo. Osapanga mgwirizano ndi chipani cha magazi, chipani cha kupha ichi, chipani cha kokoliko. Osayerekeza kupanga mgwirizano ndi chipani cha tambala wakuda. Anthu awana anthu oyipa zedi. Amalawi takhala tikulira, tipite pansewu tikadandaule, chabuno tipite kwa president tikadandaule, tikapereke nkhawa zathu, takhala tikumenyedwa kumagendedwa. President kutuma anthu kuti agendeni amene asafike kunyumba wanga kuno. Kodi mfumu imene kumatuma anthu kuti agendeni anthu asabwere kuno kuzadandaula, imene ni mfumu ya anthu, ni mfumu ya ndani? Pakuti anthu amene akudandaulawo afuna aonaye ni mfumu yawo, anthu kumagendedwa takhala kugendedwa, kuthamangisidwa, kumangidwa nkati, akalindo amangidwa kangati, kamba kupanga zionesero mdziko. Kangati akhala kumangidwa anthu omenyera ufulu ndi angati amene akhala akumangidwa, achina Kamulepo Kaluwa kukhala kumangidwa, achina Edward Kambanje kukhala kumangidwa, abusa athu aja anamangidwa kamba kongolankhula za imfa ya Chilima. Zomvesa chisoni kwambiri, ndi zomvesa chisoni kwambiri. Lero lino Akamulepo Kaluwa akuzunzikabe ndi chipani chimene cha MCP kwazuza. Munalanda foni yawo Akamulepo Kaluwa, munalanda foni ya Boni Kalindo. Kodi cholinga chanu inuyo anthu inu a MCP ndi chiyani? Ndi chiyani? Amalawi tinapanga mistake yaikulu kwambiri potenga Lazaro kumuyika pa mpando. Lazaro mbiri yake mujeni mbiri yake m'Baibulo, Lazaro anali munthu osowa, ndi munthu ovutika kwambiri. Ndiye kutenga munthu ovutika kumuyika pa mpando onona ngati uwu. Ine sirugeza na kuti angatenge 2 billion kuti akagule fertilizer abwere mdziko. Angatenge 4 billion ukagula mafuta ophikira, kukuje ndije ophikira kubweresa mdziko. Angatenge nditu 6 billion kuipereka makampani osiyana kuti makampani atsitse katundu mdziko. Sinukubira choncho. Azira kalaka ndrama yonse araitenga kuika kwa akaunti kwake kuti khale yache. Ndakhala ndikumala nkhulapo mbuyo muno kuti udindo wa president umafunika munthu amene anagwirapo ntchito maiko osiyana ndipo ali ndi chuma chache. Munthu uyo ali ndi business yache. Osangotenga munthu padzuwa basi kungotenga munthu kwa Assemblies of God uko munthu padzuwa, kungotenga padzuwa kwa Assemblies of God uko ndikuzamuyika kuti akhale president. Kodi mugeza kuti angayendese muno dziko? Ndiye muone china chili chonse ndalama ina iliyonse ikulu athu pamwache. Palibe phindu limene nzika zikulandira kuchokera kuboma. Palibe. Anthu amene nyumba zawo zinagwa ndi anapolo osiyana kumpoto komanso chigawo chakumwera. Nyumba zimene zijazo anthu amene adakali chonchija sizinamangidwe mpaka lero lino. Kodi ine mufuna kutuzana kuti manyumba amene ngozi imene inachitika mdziko mwathu ijayo mukutuzana kuti mabungwe ndi maiko sanathandize? Kodi thandizo limene mabungwe ndi maiko anatithandiza linanka kuti? Ndizomvesa chisoni kwambiri. Amalawi wina aliyense konse kumene alingalire mozama. Monero lino a MCP akukonza chiwembu kuti akasokoneze convention ya DPP. Zimene anachita pokamenya DPP kulilongwe, akupanga ndithu akuyenda ndithu maulendo wawo osiyana kucheza ndi supporters awo. MCP anatuma anyamata kukamenya DPP kwaphwanyira magalimoto kuti akuona ngati kuti zimene zijazo akazipangaso kusonkhano wa DPP. Tayerekezani mupite mukaone. Muyerekeze mupite mukaone. Famwina inuyo achakwera ndi gulu lanu mwazolowera kwambiri dzikoli. Mwalitenga dziko la Malawi khanga dziko la Malawi ndi lanu
palibe so wina amene dziko kuli kwawo. Ndi Amalawi amene mukwazuza wadziona mudziona kuti nawonso dziko lindi kwawo, nawonso ndi Amalawi. Ndi anthu amene mwatuma kuti apita akasokoleze kusonkhano wa DPP, tayerekezani, muyerekeze mwatumiza anyamatanuwo, muone chimene chinamera nkhanga mpala. Chifukwa wina aliyense amafuna mtendere, wina aliyense amafuna mtendere. Zimene mukuchita inuyo achakwera mukufuna kupwetekesa ana aini yake, mudziona kuti ana aini yakewo mukuyika miyoyo yawo pa chiopsezo. Chifukwa ukamatuma ana kokuba, kumatuma ana kobisalira anzawo, muyembezena kuti nawonso anawo pamene ali ndi malingaliro okakhapa anzawo amakabwera koso atavulala. Chifukwa anzawo sura angamangoyang'ana kuti basi zitikhapa aniyayi. Anzawo okabisalira kunseuko nawonso amakhala kuti anzawo akonzeka. Ndiye nchitidwe omatuma achinyamata mdziko kuti azipita zikasokoleza misonkhano ya anzawo, mudziona kuti inu MCP muzayankha mulandu ovulalisa achinyamata mdziko lathu. Achinyamata amene akuvulala mdziko lathu mudzina kuti mwatuma kuti akasokoneze pena pake, muyembezena kuti inuyo achakwera muzayankha mulandu ovulalisa achinyamata amenewa. Chifukwa si zinthu zabwino zoyenerera kumachitika mdziko la demokrasi. Dziko lindi la demokrasi. Ine ndikudziwa ndipo ndamvaona kuti inunso achakwera mwalengeza kuti mwini msonkhano wanu ku chigawo chakumwera, pamene mukudziona kunena kuti nditu anzanu ali ndi msonkhano wa convention. Ilili litakhala kuti ni nsanje, iyi ni nsanje, MCP mwini nsanje. MCP muli ni mantha mukuyiopa DPP. Chifukwa amene oti ni mantha, anzanu anakusiyani munapanga zinthu zanu popanda kusokonezani, lero pano pa mukusokoneza anzanu. Awawa ndi mantha akulu zedi. Ndiye ine ndimati ndipemphe nonse a DPP, pamene mukupanga convention yanu, ine ndikufuna ndi mafuno abwino, sankhani asogoleri amene angathe kuthandiza dziko lino. Musankhe asogoleri amene angathe kuthandiza dziko lathu la Malawi. Musasankhe asogoleri adyera, asogoleri amene ndithu ayikidwa kale pambalambanda kuti asogoleriwo ndi adyera, afuna kuti mungavotera athawe apite kuchipani china. Osavotera asogoleri onse osusuka, voterani asogoleri okhawo amene ali masomphenya wodziwa kuyendesa bwino dziko lathu la Malawi. Voterani asogoleri okhawo amene ali okonzeka kuyendesa bwino dziko la Malawi mothandizana ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndimo amene wa ambuye kudaliseni konse kumene muli, ambuye adaliseni zikomo.